Muna na adong di Jabodetabek on, i ma pomparan ni Ompu Batu Julu na di tano parserahan, boru dohot ibebere. Las do roha nami di undanganmuna dohot di gokhonmuna. Alai on pe, andorang so hupasahat hami saluhutna dison, sasada ni roha ma hami, sisada ulaon na mangihuthon sude angka bona taonta di bagasan tere on. Di hamu amang panggoar panggosi. Alai dison do hami boru. Baen hamu ma jo amang gondang mula-mula i, asa marmula jadi na denggan. Mauliate ma amang na malo, nunga dibaen hamu mulana i, on pe, alai dison do hami sisada ulaon na marsidohot saluhutna di pengukuhan i ma Batu Julu Toga Torop dohot partangiangan. On pe, naeng ro ma hami manomba, mangaliat angka hula-hula nami, baen hamu ma gondang liat i jala parsombaon tu hula-hula. ma denggan mangaliat hami sidalian marsomba tu Amanta Debata na mangalehon pasupasu sian hulahula, nunga apala huhenet hami. Alani di bagasan tingki on hupasahat hami ma tu hulahula nami, atik boha rohamu na laho manabinehai boruna, asa ison ma hupasada hami. Mauliate. Gabe ma tutu angkup ni na horas, didok situatua, dompak ni na marmeme anak ndang tunggal ia marmeme boru. On pe tutu, nunga ro hamu manombanomba hami. Hami pe tutu hulahulamuna, ro ma tutu hami, i ma laho manggohi pasupasu, martangiang parhitean nami ma i tu Amanta Debata, asa gok ma pasupasu di hamuna saluhutna, boru, bere nang ibebere nami. Amang partarias na malo. Asa naeng ro ma hami manabenabe boru nami. Baen damang ma sampulu marmeme. Dipodai, disabei, jolo dilehon pasupasu tu hami. Asa na didok natuatua ma dohonon nami. Turtu ma inang duhut, tio ma inang lote. Hata pasu do hata na dilehon ni angka hulahula i, sai unang ma muba, unang ma mose. Tamba ma pangomoan di hami boru. Asa tolop ma na nidok ni umpasa. Dison amang pande nami. Tolop ma na nilehon ni Debata, marhite umpasa na nilehon hulahula, asa baen hamu ma hasahatanna i dohot padomuanmu tu panggabean. Asa tanya muse tu MC protokol.